Ahakoa ngā ngā whakapae me ngā matapae a ngā mātanga tōrangapū nō Rāhui Kātene te ihu kei mua i roto i te whakataetae mō te Tai Tonga, engari he pērā rawa te pātata ki a Rino Tirikātene o Reipa. Arā, ko wai ka mōhio? Kia huri ake tātou ināianei ki tā mātou karere, kei te marae o Rēhua i Ōtautahi a Irena Smith. Irena. Ko tēnei marae tētahi o ngā whare pōti mō te rohe kaitā rawa o Te Tai Tonga. Hei āpōpō peka mai ai a Rāhui Kātene te kaiwhakataetae o te Pāti Māori ki konei ki te tuku i tana pōti. E kore e mutu te whakataetae, kia pā rā anō te ringa ki te kiri. No matter what seat it is, you can't take it for granted. Ko te mahi nui mā ngā kaitono he whakaheke mai i ngā pānui huri noa i te rohe, kia ea ai ngā tohutohu a te ture. We've put it all out there, we've just campaigned really hard and you know we're just going to go to the end and leave it up to the people. Kua tau te wairua o Rāhui Kātene, hei tāna kua māro te haere me te tautoko ki a ia. But it's not the end, there's still tomorrow to get through, we really need people to get out and vote and make it official. Me pōti ka tika, kāore a Kātene i runga i te rārangi ingoa o te Pāti Māori, nō reira me toa kia hoki atu anō ia hei mema pāremata. I really did know from the polling that we've done, from the three years that I've been working with people, that I do have that support. So I'm determined to win and be the electorate MP for Te Tai Tonga. He nui te tautoko mō te whānau Tirikātene me ngā mahi kua tutuki i a rātou. Engari he mana anō tō Tirikātene. I think I'm the manifestation of my tupunas that have gone before me. So I think when people see me, they see, you know, a lot of, you know, kaha, lot of good representation for our people, and I'm wanting to carry it on. E ai ki wā mātou tatauranga, e rua anake ngā hōiho kei roto i tēnei rēhi. Hei āpōpō tātou kite ai, ko wai te tuatahi o rāua ki te whakawhiti i te rārangi toa. Heoi, tērā te whakatūpato a ētahi kei wehe rua te pōti i ērā atu o ngā kaiwhakataetae. Ko Dora Langsbury tērā o Ngā Kākāriki, me Clinton Dearlove o te Pāti Mana, Shane. I te marae o Rēhua i Ōtautahi, Irena Smith, tēnā rawa atu koe.